My wonderful and amazing people, Yul Edochie and Judy Austin, they mean business. This time around, when we dey hear now say they say make Judy Austin return, make she drop their name. Judy Austin don send message because probably she don see am say her strategy is being exposed on a daily. So Judy Austin don finally dey respond now. Austin has always been using Yul Edochie, and na Yul na be the strongest weapon wey dey use against Yul Edochie family. For them, it was cool initially, but right now it becoming very, very bad because the man no dey do wetin dem want. If really say Yul Edochie dey do to their biddings, say no be just Judy Austin own, e for make sense for the Edochies. My country people, na wow, na wow. Na im make am dey tell people say bad thing no good wey person dey support. Now look at it now. Judy Austin, they always dey use Yul Edochie to dey accomplish every of her mission. Judy Austin, eh? He know these families very well. Judy Austin know the inner heart of this family. So whenever they dey send anything they come, e no dey move am because why? She know the Edochies very well. That's why I talk am before. I say when families like this, they don begin dey do, they go talk one for here, tomorrow they go talk another one for this side. When a woman like Judy Austin come in inside, e go monitor the way the families dem take dey treat themselves. E go look if there is unity between them. E go look if the papa and mama dey truly love that very woman. E go check. Once e see am say nothing like that, e go enter, e go begin dey penetrate. E go start with the division, which Judy Austin is doing brilliantly well now with the Edochies. Now wey be say they don come out and now say make Judy Austin drop name. Judy Austin don use Yul. They say no be small thing o. As Yul Edochie just see the matter, they don tell am say make e tell Judy Austin say make e remove name. Yul Edochie don come outside. Yul Edochie don begin dey talk to the papa. Say, eh? So na this one now, they don come out. First of all, they say na him kpai pikin o. No be him kpai pikin. They say na him. Say he must go do cleansing. Na so him go need to go to Market Square. Now, they don come outside now with him own matter. They don come for Judy Austin for what? They say Yul Edochie come begin dey scatter yarn o. Yul Edochie dey tell him papa say for wetin, wetin go make them come dey disturb them. Say Judy Austin don talk him own finish. Judy Austin say him dey come out to come expose everything wey she know. And him go stand o. Him go give Judy Austin the go ahead because as him dey now, he no get anything wey him dey benefit anymore. Him don lose everything. People no dey want to associate with him anymore. You no gree stand for him. You no gree join him fight May. You no gree help him. Look at May now. She dey always dey come out with new, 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 new brands wey she dey promote every time. But you, you allow your own son dey wallow in pain. Now you too, now you dey comot, you dey go America. They refuse to put me in there. Instead, they even banned me. Arthur Gates banned me. Now you are saying that Judy Austin should remove her name. My people, make una come hear matter. Papa Yul Edochie dey tell Yul say at what time wey him take support Judy? Make Yul explain. In what occasion has he supported Judy before? When was the time wey him take clap hand for Judy? When him take welcome Judy to their family? Say na him wey be Yul Edochie, na him be wan save. Since e be say you no want to be saved, say wetin come concern him? As Yul Edochie refuse to be saved, what does that have to do with him now again, wey be the papa? They say Yul Edochie father dey tell Yul say if they get anything wey they wan talk, make they come talk am. Judy Austin on her own ready say yes. Say because of say they hear say he wan come talk truth. He wan come talk how everything take happen. Say dem ready o, dem go come talk am. After all, make say no dey come back to him again. He no first want Judy Austin. He no first want marry Judy Austin. Say, but when he come to the father, did they not tell him to keep it out of the media? Did they not tell him to keep it away from me? But he no fit keep all these things secret. He no be person wey dey secretive. He no like am like this. That is why he carry everything come out. Say make people take him the way wey he dey. But right now, e don turn to something else. People now no like me again because you wey be my papa wey tell me say, "Okay, go." Everybody don remove hand for my matter. You don leave me make I dey wallow inside this whole thing. May that is not your child, she's doing well. They say na Judy Austin na him send Yul Edochie. Each time wey e be say they just start something and they don catch Judy Austin, so they wan use their intelligence on Judy Austin. And so Judy Austin go just send you, "Oya, go and say this." Yul Edochie now go just run come out, go just run go meet the father. He go begin dey talk. They say Papa Yul Edochie tell am say, that thing wey una believe say una do, I do, wey be say the media people go hear, wey go make them drag me more than the way wey they don take drag me now. Abeg, come and say it. Because of you, na im make the media people talk am say I supported you. Na because of your career, that was why I no come out come talk. You still came, you were using me, using me to go against May. You are my son, yes. And it was my duty to defend and be on your side. But the way wey we take plan this thing is not how you later arranged it. You went to the wrong track. And that is the reason why I backed out. My people, abeg make una dey like this video. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una, abeg. In case una never subscribe to my channel, abeg make una dey hit on the subscribe button. Turn on notifications so una go dey notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of una. To my members, may God bless and replenish una pockets. Abeg, I only get two channels for YouTube, and none of my platforms has blogs attached to it. Please, there is a person using a deceptive method to distract my audience, creating a very, very similar name to my name. Please, my only platforms on YouTube is Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Now, make we continue with the matter. My country people o, Papa Yul Edochie don talk him own now, say if there is anything wey Judy Austin know say he wan come talk, make he come talk. And they say Judy Austin dey very, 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 very upset to hear say they say make he come remove the name. And Judy Austin dey talk am say na because of the thing wey he talk say he go come out come spill. So they want to quickly outsmart her, make e be like say she dey lie. Na wetin they want to tell her. Say, but that will not happen. Say that will not happen. Say she know the right thing to say at the right time. She know how they take applaud her because say May don dey win now. Na him make am wey be say the Edochies now come be like say they dey switch, they go May Edochie side. That will not happen. Yul Edochie na him dey go pass message, dey give him papa o. Anytime wey something just dey happen like this, Judy Austin go dey command Yul Edochie like say dey command baby. This is the reason why most times as the parents talk am say they know their pikin, say Judy Austin don manipulate their son, don make their son change. I cannot believe am well well. My people, na wow. No be small thing. Judy Austin don begin dey drag the whole family dey go. I go leave am for here. Make una like and share. I am Patience Blogs TV, and I will catch una for my next one. Una bye bye o.